Geiriau'r cywydd croeso yn ein croesawu ni gyd I ddornod ola Steddfod Ceredigion 2022 a boes bach. Mae wedi bod yn steddfod werth aros amdani. Bore da, croeso cynnes yn llythrenol I chi gyd. Mae'n hyfryd yma unwaith eto. Sgwyddau bach fel un iddi. Dornod ola. Os dim ots, mae pethau'n gwella, achos chi'n gwybod le fi'n mynd, yn I chi? At yng nghyfaill, Dorian. Dorian sydd wedi bod yn edrych ar ôl y trysorau cenedlaethol I gyd drwy'r wythnos. I ni wedi cael y goron, I ni wedi cael cleddyf yr orsedd, I ni wedi cael y gader. Bore da. Dos. Di Sadwn Olaf. Fi'n gwybod sy'n rwyt ti. Di dda iawn, diolch yn fawr. Wyt? Do. Ti wedi bod yn fysi? O di, mae wythnos da. O di? Wythnos hir, ond wythnos wych. Ac yn edrych ar ôl yr holl trysorau mae gyd drwy'r wythnos. O di, ni wedi gweld trysorau cenedlaethol mewn ffordd, yndyn ni fan hyn. Ydyn. A maen nhw'n bethau, sydd allu ddim yn rhoi, maen nhw'n amhrisiadwy, dyn nhw. Ydyn, maen nhw. Ond wy'n credu bod y peth mwyaf amhrisiadwy honni nhw gyd, fan hyn, bore yma. Bys da ti fe? Dal sownd. Gadw ni weld, dal arno. A bach o waith cario heddi, reit? Drycha. Mae spotless lawr fyna. Siw, ti'n cadw dy drysoriau ymlaen. Na'r compliment mwyaf all unrhyw un roi Eleri. Os fi wil am housekeeper byth, neu di ddod atai yn y bari? Dim problem. O, hyfryd. Dim problem. Be sy'n eisiau rhywun I wneud I ennill ti te fel gwabr? Dwi'n amhrisiadwy. Oedd e yn yr rhagbrawf na, Heledd. Ond, potel o un coch da, a byddai'n tigi, neu byddi di'n... Ti'n modd beth fi'n trio gweud. I'll be yours. Anyone's. Perffaith. A reit. Wel eisiau ti ar y dechrau fyna. Yn i'n bert heddi, ni di sort o mynd gyda'r pink. Gallen ni wneud dial gyda'n teddi. Allen ni. Gen I weld nawr beth sy'n mlaen. Pwy awyr. Beth arall sy'n mlaen? O'n blaen I heddi. Mae dan i'r wybodaeth I gyd.